Hola, ¿qué tal? Soy el Dr. San Agustín y en este vídeo vamos a hablar sobre la auscultación cardíaca. Será una introducción y luego en otros vídeos ya iremos profundizando en temas patológicos. Sobre la auscultación cardíaca, decir que bueno, la exploramos con el estetoscopio, con el fonendoscopio, en diferentes áreas precordiales y básicamente consta de dos ruidos. Un primer ruido, que sería el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que son la mitral y tricúspide, y después un segundo ruido, que es el cierre de las válvulas sigmoideas, que son la válvula aórtica y pulmonar. O sea, básicamente es esto. Primer ruido y segundo ruido. Cierre de válvulas auriculoventriculares y cierre de válvulas sigmoideas. Entonces, aquí tenemos este dibujo del corazón. Las válvulas auriculoventriculares son la tricúspide, que es esta de aquí, que está en el lado derecho del corazón, entre la aurícula derecha y el ventrículo derecho, y aquí estaría la válvula mitral, que es la que comunica la aurícula izquierda con el ventrículo izquierdo. Y después tenemos las sigmoideas, que serían la aórtica, que aquí apenas se ve, que estaría aquí, a este nivel, y después la pulmonar, que sería esta de aquí. ¿De acuerdo? Entonces, cierre de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide, y cierre de válvulas sigmoideas, aórtica y pulmonar. Primero y segundo ruido. El segundo ruido se oye mejor en la base del corazón y el primer ruido se oye mejor en el ápex. Para acordarnos de esto, muchas veces lo que se hace es poner una B al revés y aquí una A, o sea, una B tumbada y una A al revés, que hacen una forma como de corazón, y esto nos sirve para acordarnos de que la base es la parte superior y el ápex la parte inferior. Entonces, si vamos a explorar con el fonendoscopio la zona precordial, la zona torácica, lo que buscamos son principalmente cuatro áreas. Aquí en este dibujo tenemos el esternón en las costillas, la caja torácica, el esternón, las clavículas irían una hacia este lado y otra hacia el otro, que no están dibujadas aquí, pero bueno, nos lo imaginamos más o menos. En este dibujo un poco chapucero que hago yo. Entonces, aquí tenemos entre esta primera y segunda costilla, primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal. Bueno, pues a este nivel está el foco aórtico. En el segundo espacio intercostal, paraesternal izquierdo, estaría el foco pulmonar. O sea, aquí oiríamos el cierre de las válvulas sigmoideas, o sea, oiríamos mejor el segundo ruido. A nivel de apófisis xifoides, tendríamos el área tricúspide y en el quinto espacio intercostal medio clavicular, o sea, si desde la clavícula, aparte media de la clavícula, trazamos una línea recta hacia abajo, más o menos este segundo, tercero, cuarto, quinto, más o menos aquí, que es debajo del pezón, tendríamos el foco mitral. ¿De acuerdo? APTM. Y a este nivel oiríamos mejor el primer ruido, el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Si ponemos el corazón aquí, más o menos quedaría así y tiene sentido, ¿no? Esta distribución de áreas. A veces el mitral está un poquito más bajo porque por la turbulencia el ruido se desplaza un poco hacia abajo. Y bueno, no he dicho aquí que a veces se considera aquí que hay un foco aórtico accesorio en el tercer espacio intercostal izquierdo paraesternal, un foco aórtico accesorio
Bueno, yo creo que hasta aquí ya está bien la introducción, una introducción sencilla, y en otros vídeos pues podemos hablar de los clics de eyección, chasquidos de apertura, puede haber desdoblamientos, que no lo he dicho, pero hay un desdoblamiento fisiológico del segundo ruido en la inspiración, porque al inspirar entra más volumen de sangre en el ventrículo derecho, la eyección ventricular es mayor y entonces se retrasa un poco el cierre de la válvula pulmonar y entonces la aórtica se adelanta un poquito más, bueno, se retrasa la pulmonar y entonces se oye primero la aórtica y entonces hay como una especie de desdoblamiento en dos ruidos muy cercanos uno con otro. Y después solo añadir que la sístole está entre el primero y el segundo ruido. O sea, cuando se cierran las válvulas auriculoventriculares, una contracción subvolumétrica, entonces lo que ocurre es que empieza la sístole y la eyección ventricular y luego con el cierre de las sigmoideas ya empezaría la diástole, que es más larga. Y yo creo que lo básico ya lo he dicho todo. Entonces, en próximos vídeos lo que haremos será el ampliar un poco sobre el tema. Muchas gracias.